Te kardom, pini pherangke amei kedo nangkok abang ke lapulo. Pherangke atum aphan chophalo. Athema netum hala Inglongkiri ahavar along, KKCA ahavar along, alongle alam. Lasi halabangso ahavar along netum chekroi sarsi halabangso ta adim aklong kadokave chethek pamelo. Halabangso kachekroi abang ke hala sports complex pu atum abang aphrang a president abang ke nangtum tangte nangtum hala pu ke cherai noi pu alamthe nangchakdet aphi si kadokave aphi si rong asar atum chingrum dolo, mesenlo te pusi alanglitum abang ke suhi ta pilo. Tamene netum aphan abang halaso arni chingvailo, pajut un-edetlo, la Karbi Anglong rong asar amei atum abang lamthe pajut thekthedetlo halaso ta. Lamache lapu kalilo tangte la longle nangkepidun, nangchekroidun atum, hem kim nang pu kachekroidun atum, rong asar atum aphansi vangpet nangji pusi nangpudun. Lasi netum KKCA pensi thanthulo, ya nangtum te chingvai noi, netum KKCA pen abang ke hadak nangdodundelo. Athema hadak kachingvai kacheparai ateng. Lasi pini abang ke lasi kabisar chokche pusi neli arjudunlo, lasi non abang ke neli ako kadokave la alanglitum ta damde ako si ladak mei ahong along alanglitum chethanpo. Alanglitum pini amei ke neli chinidunde, kopi koson lone pini kachingvai alamthe abang lasi rong asar atum pen le nangpachethan thunang. Lasi nanglitum pherangke aphan ta choningrilo, alanglitum nangchethan alam le nanglitum arjudun thulonang. Lam di. Kadokave te pini nelitum rong asar kadokave chetongpet nangji pu KKCA pen nanghanglo, amatsi nelitum ke kadokave ta nelitum dak chetongdunpetlo, sitame nelitum aphan ke nangkeputhu kopilo, Karbi Anglong rong asar amei atum nangputhu ke nangtum suhi pi chokche. Nangtum pini ke atarik arni chechini ma pusi nelitum aphan nangpu. Anke nelitum ke pini kevang an inut pen avan inut pute suhi chipi ta anuttin arni cheprekpo. Tangte alangtum arni sivet chipivet nangji pulote mei meeting arni pusonte chipivet the. Sitame nelitum ke arni vang ke hala suhi chipi ta rong asar pini son neli dampo penap ke dampo penap dik dampo ante la tarik isivet tongdunji ma mate ni tongdunvetji. Lasi laso alam abang ke alanglitum Karbi Anglong rong asar amei atum ta nelitum aphan isi kosonsi latum kepabhulji ma pu aphansi nelitum aphan nangpu ronglo. Lasi nelitum ke ahoklo, nelitum rong asar atum ke anuttin ta kaporhi ta kom-o, kom-o mate chechini adhek atum ke, sitame arni vang ke kevang hala pini son inut suhi nang-enpo, penap son ho along prek dampo pulote arni sivet ta suhi longpetji ma. Anke alanglitum nangputhulo, anke arni isivet si suhi chikuri nangji, atem chechini, lake nangtum police along asonte nangtum ke jail chethap nangpo puta nangpu. Sitame nelitum ke alangtum ke kether kehap pensi nangtum ke ke-endampo. Sitame nelitum bang kether kehap le kevang kali, nelitum ke aron barim kachinghon keklem kedam me heno sitame aron barim si nelitum ke pini aron barim atengsi nelitum ke choklem nangji chodam nangji, aphrang pen ta nelitum ke chedon-et si nelitum ke laso ateng amang si nelitum ke keklem kedam mesen me-et nangji pusi nelitum ke non puta chedonbomlang. Lasi alanglitum ke nangpu ason pa-ongrut. Lasi pini amei ta nelitum ke Central Committee kara atum ke amei pajut un-e ma pu nelitum aphan ta nangpajutje, nelitum rong asar vangpak ta. Alangtum ke suhi nangtum kepi chokche pusi nangpu rong. Lasi ante laso suhi chokche pute arni isi mei kedo le suhi kuri kali, 1 tarik pute 1 tarik kali, 2 tarik ke 2 tarik kali, 3 tarik ke 3 tarik kali, arni vangsi pini son enpo long, penap dik son enpo long. Ante amonit abang chetong nangji pu, ante hala suhi tong dorkar ma, ante amonit tong dorkar lo, alangtum ta chini nangji mati. Sitame amonit si non pini kevangpaklo, do-an amonit ke nelitum suhi chipi nangji chevang-etlo. Lasi alanglitum abang alam nangpajutpi nangji pu nelitum chepudunlo ta pajut thekthe. CM along le bangso ke mo KKCA atum aphan hangpo, nelitum hadak CM alongsi so alam abang ke nelitum chepajut dampo pu. Ante CM along damte ai ne alanglitum pulo, rong asar atum si longle ahemphu tangte le rong asar atum chepajut un pu. Ante pi apotsi pini Central Committee atum nelitum aphan nangpajutdun-edetlo. Nangpajutdun kok nangji, pini alam si klardak pen nangningjedun nangji mati. Anta klardak pen ningjeje ke. Mo CM along ne damra KKCA aphan nelitum aphan nangtum aphan ke matro suhi kalima kalang ma pusi nang-enchot pusi alanglitum asonsi nelitum aphan ta nangpu. Lasi pini ke neli ke inut ta arju thekthe, ekdom ingreng vung amat bang chethan alam ta ahok ne chobai ne neli ke chinine chinine detlo. Lasi ase pathepik ni lam ningje neli ke ne inut thongjong apot ta hadak ta neli ke ningjedun lang. Lasi alanglitum kaningje abang ke KKCA along chelangdun ta chelang ruri pe chelang menil ta kechelang an tang abang lo. Setame KKCA along chelangdun setame tangte inut nangmune heno pute kadokave mune heno plai ma, henone mati. Netum rong asar atum henoneji, mane heno atum ma henopo. Ladak all di Karbi Anglong setame amonit keme atum ta dolo, heno atum ta dolo. Ante kadokave Karbi Anglong amonit mepetji ma, henopet, heno-et e mati, me keme ta do, heno ta do mati. Lasi neli abang ke alam ta than thek-o-elo, lapu-an vetlo neli ke, alamthe ta ansi ingtonkoklo, kardom lo. KKCA amei aphu pen kipudunji abang ke lapulo. Halabangso arni nelitum aphan chehangpet ahut kaningje abang alam ta chokche-o. Athema kechokche adim abang ke lapuson lo. Je ladak ke nangpek thekthelo. Te nangpek thekthelo pu ar abang chokche nangtum ta, lasi neli pulo nangtum ta Hemphu kali, netum ta Hemphu kali. Nangtum ta order jat ta avelang, patta ta chaka ta avelang, lake council alongle, lake council under si do. Tangte nangtum nangpek thekthe pu abang chokche. Halaso arni si neli pu tekanglo. Lasi labang ke hajar le pusita CM sir alongsi alam abang chethan nangpo pusi neli laso pu kangsi, laso atengsi pini ta damjuilo. Lasi non abang ke itum CM sir nang nangsaidunpo, lapu laso kangsai arni abang ke, lake le itum aphan ta chetongdun nang. Lasi haladak alongle abang ke, lake hala kedo cheng ahut. Jongsi alam aki avepin pen le non ko kongson si alam ki nangpadodunkok. Labang lo kechokche ke. Kepekvek abang ta, tokvok ave pulo tokvok ave nangnelo. Hala ningje tangdetlo ke. Hala ningje-etlo pusi kaita chipuverlo alangli ke. Lasi hala abang ke ningje-etlo neke pilo. Ke non akimi atum alam chinine pusi alangli puthiplo. Te laso ateng pulote alangli ningje-etlo. Lasi me kurusar amei netum nim rokom si kerim apot. Lasi alangli jongsi kaningje abang ahoklo pulo tangte lake ahoklo. Ako ahok he ningjejepo abang ke chokchedetpo alangli ta. Lasi non abang ke CM sir aphan choningrilo labangso alongle abang ke netum KKCA aphan le nangpekthudetnoi, alanglitum abang ke akaprek lake le langpithupo abang council asor si longle Hemphu. Lasi itum abang ke lason a CEM longle lang je neli thekdun longlo ha Karbi Anglong kahache det pen sitame lapuson si vangbomlo. Hala itum keklem kangthekthe akam an sitame non a CEM keklem thekrai abang ke ilitum chedondun sar nangji, lapen ako chorodun nangji. Lasonsi kachorodun nangji je heme jangre tekok tiki komat ma kesung keboi kadokave aphan kelang-et a CEM abang ke damtang theklongle lang. Lasi ilitum non akehai Sar Tuliram Ronghang aphan ilitum chokhalo, je labangso alongle ke sports alongle abang nani terek thupo, itum KKCA aphan si nangpidet nangpo. Lasi neli non la media hoi pen sitame sar aphan choningriji, lapen ako choningrilo. Lasi athema alangtum batai batai nang abisar dun ta chokchedet. Pini ason son ke nelitum dunde sitame alanglitum bisar pajutvet nangji apotlo. Ne la chiri hini alongle nangpek un-e pe apotlo un-edet. Aphrang neke alam avedet le. Laso alam lo. Lasi la netum anisi ako monit kesung keboi madu ta chipu thekthe. La kedamtang alam cheton-e abang ke neli ateng abang chokche. Labang ke alangliphan ajoine pensi ladak KKCA alongle pu ke lake kali, lake rat alongle pina, lake kurusar alongle pina, lake alangli ke hadak longle ta longle, ba neli ta longle en un-e. Lasi nelitum abang chordaklo, KKCA pen ke non sar ilitum a Karbi Anglong a CEM sar si nangsaidunpo, lapen halaso kangsai abang ke KKCA aphan si longle nangpidetpo pusi ningthelo. Kardom. Lang, haladak alangtum ball, football khilai adim, kebi adim. Aphrang ahut alangtum pu pa committee, KKCA committee atum pen pu Longkiri havar amei atum committee atum pen chelang pensi laso alongle chepeklo. Alangli Rotom Kramsa Lenghai si pini ne chiri hini alongle pek pu latum ha. Methang adhormo, methang aron pute paklem nang pu chiri hini alongle pek pu alangli mukhe pen ningjedetlo. Lasi laso alongle abang ke peksi netum kadokave arat ta chetonglo, rong asar do-an ta chetonglo. Si aphi nangji Thanthili Hemphu Mukrang ji pame ne, netum Hemphu Mukrang Thanthili Longkiri Longkhai ta netum chepame akpi dunlo. Lapen si asli kurusar aphan ta amen nang-enlo. Amen ta chetong arat ta amen nang-enlo. Anke laso ahem abang ke hala kurusar aphan ning dokde, alangli Welson Langhe aphan ning dokde pu amatsi longle ta pektelo, amonit aphan ta ning dokdelo, longle ta NC si pektelo. Apot nangtum rong asar jongsi dak bang krethrok arong asar, dak nangchekhon kothon pet, nangchekroi pet, bate rong asar chevan tha pu nangpulo, hala KARA pu rong asar amei atum nangphalo. Lasi nelitum vangpet si bang krethrok amonit vangsi chepaklanglo, tame laso arong asar chetongdun pet tame aning samse si nang komantu atarik si dak suhi chikurilo. Nang komantu arni si dak suhi kurilo. Nang dak suhi kuri pen nang kuri to chepamilai tha. Lako suhi chikuri thu nang la. Milaile pote lake nang suhi kali. Bang si jarkhot top kanta mende asonsi nangpulo. Lasi, don atum ni punlo, charvo nangnelo, nanglitum ingthok tanglok, arve-po, angthe-po, Karbi hiya, eli aron isi tang isi hiya, kaklep hiyo hiya. Pusi longle pekji pekpe tame nelitum rong asar bang krethrok dak si akli vek, dak Hemphu Mukrang Than Thile aphan chakli vek adik nangtum rong asar aphan bang krethrok aphan arjusi, itum chingvai dup ansi piji pipe ta nangtum chingvai nai. Nang ka nelitum rong asar aphan arjusi pin, hala kurusar chokche ma kadove chokche, nelitum kadove chokche ke, nangtum kabesa amla chokche lagi. Lapusi nangtum pulo, nangtum chokpre yampo, hala nikrin na kebani, nangtum dak sega clear nile nangtum si chikuri akali. Hala committee atum na rong rong ahem hem damsi sui a number ide. Apot nangtum chokpre yampo mu CM nangpangsai na, CM na solo pon la. Pui nelitum nangpulo. Nangpajir ni de, lasi neli puranglo. Tonte melo nangtum CM nangpangsai hem pulo CM ahem chepon nano. Karbi hiya mo chepon nangne. Bang nangsaipo. Nangtum long longpo. Nelitum long longpo. Etame CM ta mo matha sung de nangtum bo longle, nelitum bo longlepo. Lasi nangtum kemesen akam, ba methang jati yang ke longle phelang, bang sim hong ko na mana phang chai ni. Itum Karbi hiya vo sona bi bijitur, fishery bi vera hong sona bi jing tip ke chokche. Bo nangtum ra football adim ta bino, pu ke KKCA aphan na picture na mesenpo. Ta nangtum kadove arat aphan arjuje pin po. Itum Hemphu Mukrang aso Than Thile aso po. Nangtum chokche te, mo anam ba bisa na, nelitum chokche te, mo anam ba bisa na. Pusi neli ke hala, alangtum KARA pu rong asar amei, ake the ding, bang leader aphan nelitum asonsi, neli pu rong, ponsi neli te kangton kardom.